Nan dam cio hna maw? 2026 April ni 17 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Caan rikhiahmi leng in aa dinmi CDF Thantlang ralkap vialte kir dih ding in an thanh. Chinram Thantlang peng ah hrambunh in kahdothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Thantlang phunglam le ṭhithruainak tangah rian a ṭuan i caan rikhiahmi leng aa din cangmi ralkap vialte hna cu 2026 April 25 hlan ah General Headquarters phak dih ding a si lai tiah Thantlang Peng Council War Office nih April ni 15 zan ah cathanh an chuah. Cu pinah rikhiahmi nisan i na phak lo ahcun CDF Thantlang chungtel sinak in hnawh na si cang lai i CDF Thantlang zulhphung Article 2 Section 1 ning in tawlrel na si ti lai lo. National Service Policy NSP nih ramrian he pehtlai in na cungah rianhma laknak a tuah tikah CDF Thantlang nih ṭuanvo kan in la ti lai lo tiah Thantlang Peng Council, Chinland Defense Force Thantlang War Office nih an thanhmi ah an langhter. Falam peng kahdohnak ah nunnak liammi CDF Hualngoram ralkap Thiangkim Thang upat peknak cathanh an chuah. Chinram Hualngoram hmunram chungah hrambunh in kahdothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hualngoram ralkap Thiangkim Thang Thangpu nih Falam peng kahdohnak i ram le miphun caah a nunnak pekmi cungah upatnak an pek kong Chinland Defense Force Hualngoram nih April ni 15 ah an thanh. CDF Hualngoram Battalion 2 Sawata Battalion in pumpak number HRF 0111 ralkap Thiangkim Thang Thangpu cu SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo i hram in bawmh ding le Federal Democracy ramkomh ser khawhnak ding caah Falam peng Khuangli operation i ralṭha tein ral a tuk cuahmah lio. 2026 kum April ni 14 ah khan a nunnak a liam. Ram le miphun caah nunnak a petu ralkap Thiangkim Thang cu CDF Hualngoram nih upatnak kan in pek. Na ralṭhatnak le na nunnak tiang na pekmi hi na rianṭuan hawi CDF Hualngoram ralkap vialte nih kan philh lai lo. Pau dothlennak ah teinak kan hmuh tiang pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai tiah bia kan in kamh. Thlahnak cathanh kan chuah ni thawk hin zalong tein na kal kho cang tiah Chinland Defense Force Hualngoram nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter. Malaysia um Thantlang peng tualchung mi pakhat a nunnak a liam. Malaysia ah rianṭuan in khuasami Chinram Thantlang peng Kucha khuami Salai Ceu Lian Thang kum 33 cu ruahlopi in a nunnak a liam kong Malaysia Chin Christian Church nih nizan April ni 16 ah an thanh. MCCC member chungin Salai Ceu Lian Thang nih Maluri ah ruahlopi in mual a kan liamtak. A liamtakmi chungkhar Bawipa nih nan ngaihchiatnak in hnem ko hna seh. Ruakvuinak kong he pehtlai in thawng kan van thanh ṭhan te lai tiah Malaysia Chin Christian Church nih an langhter. Salai Ceu Lian Thang cu Kuchah khuami Pu Lian Cheu le Pi Dawt Pen hna i an fapa a si tiah kan theih. India milurelnak ah Mizoram i aa dawrmi ralzaam pawl zong telhchih an si lai. India ram nih milurelnak tuan timi ahhin Myanmar ralzaam hna tal in Mizoram ramkulh chung i aa dawrmi ralzaam vialte zong telchih an si lai kong Mizoram cozah nih an thanh. Mizoram ramkulh chung i milurelnak tuah an timhmi kong he pehtlai in Mizoram cozah in ṭuanvo ngeitu pawl nih April ni 15 ni ah Aizawl khuapi Press Club i press conference an tuahnak ah atu bantuk in an chim hi a si. Atu i milurelnak tuah an timhmi hi cu India rammi ca lawng ah si loin India ram chungah hin minung zeizat dah an um timi cazin lak ding a si caah. Mizoram ramkulh chung i a ummi vialte an min cazin lak dih a si ko lai. Ralzaam camp i a ummi vialte zong an min cazin lak dih a si lai. Ti le meithal in India ram chung i a ummi paoh an hman ve caah ralzaam pawl zong an i tel dih lai tiah Mizoram cozah in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Mizoram ramkulh chungah Self-enumeration timi online ah mah le chungkhar cazin mah tein i peknak cu April ni 16 in an donghter cang i cu bantuk in min cazin a pemi 1400 leng an si. April ni 17 ni thawk in chungkhar cazin lak ding ah ṭuanvo ngeitu pawl cu innkip ah an lut lai i milu relnak tu cu a ra laimi 2027 kum February thla in an thawk te lai tiah theih a si. Malaysia ah tlaih a tongmi Myanmar rammi 50 cu Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna. Malaysia ram Kedah Immigration zung nih an tlaihmi hna chungin Myanmar rammi 50 cu April ni 15 ah khan Kuala Lumpur International Airport KLIA 1 in Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna kong Malaysia Immigration zung nih nizan April ni 16 ah an thanh. Malaysia ram chung i phungning loin an luh ruangah tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu dantatnak an pek hna i cu hnu ah an ram ah an kuat ṭhan hna tiah theih a si. Myanmar ram ah kuat ṭhan a tongmi hna cu pa 28, nu 21 le ngakchia pakhat tiin an dihlak fonh minung 50 an si. An dihlak hin Malaysia ram chung i an luh ṭhan khawh ti nakhnga lo blacklist cazin ah an min kan khumh hna i cu hnu ah Myanmar ram ah kan kuat hna hi a si. Malaysia ram chungah hin phungning loin a lut i khuasami an um ti nakhnga lo Malaysia nawlngeitu pawl biatak tein kan cawlcang cuahmah ko tiah Kedah Immigration zung nih an langhter. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah Myanmar ram a buai i tlaihkhih a tam ruang le chungkhar khuasaknak har ruangah Myanmar ram mino tampi cu Malaysia le Thailand tal in ram innpa kip ah phungning lo lam in an lut hna tiah theih a si. Myo khuapi ah kum 27 nu pakhat a tlangval ṭhing nih namte in a sawh i a thi. Mandalay ramṭhen Pyinulung khuapi number 19 Ngayan Changsang ah khuasami kum 27 nungak pakhat cu a tlangval ṭhing nih namte in a sawh i a nunnak a liam kong Pyinulung khuapi tualchungmi nih nizan April ni 16 ah an chim. Nunnak liammi nungak hi kum 27 hrawng a si i a luancia April ni 11 zan suimilam 7 hrawng ah khan a tlangval ṭhing nih an inn hmai ah a kal hnawh. Cu hnu ah a tlangval ṭhing nih cun a leng ah a chuahpi i namte in a sawh tiah theih a si. Kan theih ning ahcun a tlangval ṭhing nih a lemsoi nain a duh lo caah namte in a sawh tiin kan theih. A thaizing zingka lawngah khan aa duhmi an si ti kan theih. A ṭang ah namte sawhnak hmun hnih hrawng hmuh a si i sizung an kalpi lio lampi ah a nunnak a liam hi a si. Namte in a sawh lio ah hin namte sawh a tongmi nungak i hringtu a pa, kum 60 hrawng upa le kum 25 hrawng a simi a pasal ding nih a sawhtu pa cu an tlaihnak ah annih zong an kut hrawngah hin hliamhma an tuar ve tiah tualchungmi pakhat nih Mele Atan media ah an chim. Kum 27 nungak pakhat namte in a sawhtu a tlangval ṭhing cu a zaam i an tlaih khawh le tlaih khawh lo kong kan hngal rih lo tiah tualchungmi nih cun an chim. Kawlkum thar tajiampuai ah hlasa liomi lemcang thiam Min Zaw a tlu i a thi. Karen ramkulh Hpa-an peng Ngiankale ah an tuahmi Kawlkum thar tajiampuai ah hla sa cuahmahmi lemcang thiam Min Zaw cu hla saknak donhhlei stage cungah a tlu i a thluak thahri a cah ruangah a thih kong tualchungmi nih an chim. April ni 15 ah khan lemcang thiam Min Zaw kum 53 cu hla sak lio ah hla saknak donhhlei cungah a tlu i nizan April ni 16 deilei suimilam 2:30 hrawng ah a nunnak a liam tiah theih si. Hla a sak cuahmah lio ah donhhlei cungah a tlu i cu hnu ah nizan deilei suimilam pahnih le cheu hrawng ah khan a nunnak a liam hi a si. A thluak thahri a cat tiin kan theih. Khuacaan a linh tuk ruangah a si men lai tiin kan zumh. A ruak cu Pha-an sizung ah an kalpi i chekhlatnak an tuah dih hnu ah an vui te lai tiah tualchung mi nih cun an chim. SSPC ralkap nih inn 600 leng an khanghnak Myaulukang khua tualchung mi bawmhchanh an herh. Magway ramṭhen Pakhoku peng Myaulukang khua cu SSPC ralkap nih an khangh ruangah inn 600 leng a kaang i a rawh caah tualchung mi bawmhchanh an herh kong tualchung PDF nih nizan April ni 16 ah an chim. April ni 12 zinglei suimilam 8 hrawng ah khan Myaulukang khua phungki sianginn ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl nih tualchung mi hna umnak inn pawl an khangh i inn 625, sianginn leithuannak seh pawl le facang rialnak seh pawl zong a kaang dih tiah theih a si. Tualchung mi bawmhchanh an herh ngai ko nain zei bantuk phu hmanh an rak phan rih lo. NUG cozah lei zong an rak ra rih lo. Tualchung mi nih an sunghralhmi a tam tuk. An sui le ngun tu cu an sunghraw lo nain innlo an sungh pinah pawcawmnak ca i an hmanmi seh pawl le an belkheng vialte zong mei nih a kangh chih dih tiah tualchung PDF chungtel pakhat nih Mile Ata ah a chim. Myaulukang khua cun inn 50 hrawng lawng a him i phungki sianginn ah SSPC ralkap thazaang 70 hrawng pehzulh in umhmun an khuar rih caah tualchung mi hna cu umnak hmun ngei loin hmunkip ah an vakvai hna tiah tualchung PDF nih cun an chim. Myaulukang khua hi Pakhoku khuapi in aa hlatnak hmun i a ummi Pakhoku vanlawng bual he menkhat hrawng lawng aa hlat i a liamcia 2024 kum July thla thawkka in SSPC ralkap pawl nih umhmun an khuar ruangah tualchung mi 2000 hrawng cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.